Arkan News Agency torfótti. Aijja 7 tarík March 2020, cónibaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Fattorkillat fuitte main bomot óiye Rohingya ekzonor moot. Fattorkilla Butulongotti háñzi giyé goi de Rohingya háñt zonotte ekzon faiyé mora lac. ICJ mazé insáf diyé de Gambia de himayot goijjé de Canada tti tim uggúa doura goijjé Bangladesh beigor kemot. Decóitta niyom mamlar asól zor hoiyé US komicone. Rohingya 16 zonoré mila mazé 2 bosóror dóre diyé ziyólor hókum. Mongdor uttor dákor Rohingya ókkolor aza bon gorí bola zuri der NVC kard. Korona vairas faraiyé né no fara asanir sáte hoi faribar torika ar basibar torika. Hóboror tofsil. Fattorkillar Pongdok farar fosim dak loi Serfalung dungre Rengun Ekkafor bor rastar fukor bilot main bom uggúa furi Rohingya gurafua ekzonor moot óiye, sair zon beci gail óiye. Gelle hailla beinna 7 fa baze gorí Pongdok bor farar de Polongdok farattí Rohingya gurafua hodún bilot goru sorar de ere merir main bom uggúa fuitte. Main bom furanor zoriya Pongdok bor farar jonab Muhammod Sadekor fua Mokbuce 12 bosóror hótat moot óiye. Ar Polongdok farattí 14 bosóijja Abdul Motolob, Muhammod Sufiyan, 11 bosóijja Ajimul Khan, Muhammodul Hok, 11 bosóijja Muhammod Shah Seyed Ahmod, zibar théngor túrot de ranot zohóm óiye, Polongdok farar 12 bosóijja Abdul Shukkur Muhammod Hamid, zibar ran edde dañrat zohóm óiye. Main bom ibá Arkan Armir torfótti gañraiyé de no buli Mogor midiya ókkolottí zahér goijjé. Gelle 5 taríkor dino bil yíanor mazé gurafuain ókkole goru soraiyé, honó main bom no accíl de etolla main bom no fure. Rohingya fuain ókkole goru sorar de iín dekí baade main bom buá goraiyé de moksóde buli maincé hoódde asé. Yían óiye de Rohingya Today report. Fattorkillar Butulong farat gelle macor 29 taríkor din Arkan Armiye militarir garir lainoré hámla gorí baade larái óiye, larái ibár mazé dunú daiye maranor zoriya Butulong farar Rohingya fañs zonor moot óiye, 14 zon gail óiye ar háñt zon háñzi giyé goi. Háñzi giyé goi de háñt zon ínoré Arkan Armiye dóri niggé né ya militariye dóri niggé goi yían hoi no fari buli Rohingya Today reportot leikké. Yar baade ei macor 3 taríkor din Cendong farar baáre rastar hañsat faní cúa giyé goi de nalattí foñsa bañc uri kuñre kuredde iín goru soradde fuainde dekí zai saiyé goi de ere gañt uggúat lac tinnúa faiyé, zere uggúa Butulong farattí háñzi giyé goi de Habi Alom 25 bosóijja lac edde baki duwá Mogor lac. Habi Alomor gat gulir zohóm, surir zohóm edde gola hari diyé de zohóm faiyé. Mora lacoré gañratot nizaibálla Cuilaing farar Mog ókkole farattí nizaitó no de de tolla gañratot nizai no fare. Gañratot dorgaiye yó mukaddima kúlto icca tákile gañratot lac ana foribó, noóile gañrai félo hoi juab diyé. Foribar ókkole yó asami hoi no fare de etolla mukaddima kúlile yó honó faida no óibo buli hoi lacoré dofon gorai féille. Háñijje de háñt zonottí ekzonor lac faiyé, baki só zonor honó hóbor aijjó nái. Militari gari lain Mog farattí zadde ya honó hámla no, Rohingya farat goille de ya Arkan Armir torfótti hámla óiye de buli maincé hoiyé. Yían óiye de Rohingya Today report. International Court of Justice, ICJ mazé Rohingyar jenosaidor insáfolla mukaddima goijjé de Gambiyattí edde himayot goródde Canadattí tim uggúa gelle hailla Bangladecót asé de Rohingya beigor kemot doura gorí Rohingya tonzim ókkol, daidor ókkol ar miyalafuain ókkol loi mulakat goijjé. Pece khidmot. Arakanot Rohingya ókkolore sip don, forók suluk goron, tong goron, pabondi lagai don, duñrai don, maron, dec sára banon, dóri bon gorí rakon, war crimes, military jurumor cikar on, insani zator kilaf jurum goron, genocide goron, iín bekkún 1982 decóttar niyomor buniyatot gorér buli Amerikar dórmo de decóttar babote komicon zibá dec bidec dórmor azadir dái íbar monti director Naomi Momi Kikulaye hoiyé. Bormar fottí hókumote Rohingya koumore ahám nicana banai decóitta kanun banaiyé dé yián aijja Rohingya ókkolottí samna gorá foredde mamlar osór zor decóitta kanun dé yiáno hoiyé. Mogwe elaka Mila cóorot dóra foijjé dé Rohingya 16 zon musafiri sabut habos honna dahái no fare hoi gelle hailla 6 tarikor din Milar adalotottí bári hamor fúañti 2 bosór ziyólor hókum diyé. 6 bosóijja gura miyalafua ekzon camil, miyalafua ancto zon, morotfua ancto zon musafir óiye dé ere sabut dahái no fare dé tolla decóitta ek 63 loi ziyól diyé dé ítarare February 13 tarikot dé 14 tarikot Milar mazé dóijje ar cóoror immigrationor naib director U Aung Pyi Su ye foriyadi boni mukaddima goijjé. 3 bosóror mazé Milat karwai goijjé dé Rohingya 200 zonor uore asé buli U Aung Pyi Su ye hoiyé. Rengunor elaka Ligu mazé gelle macot dóijje dé Rohingya gurafua 40 zon camil Rohingya 70 zonore cóoror adalotot karwai goríbolla gelle hailla adalotot tuillé. Maungdor immigrationor adikari ókkol edde elaka sóor Makafa adikari ókkole Rohingya ókkolore bolazuri NVC card ókkol nelai dedde endilla buzái azai hoñrai eniyó NVC card der buli Rohingya Today mazé leikké. Yar age Cuiza hode Cuzafarar Bidiyakhanattí fottidin sói gorí aza gorede maincóre NVC card ókkol bolazuri dóra diyé, yar baade ek haftat dui din, ehón ek haftat ek din bolazuri noóileyó hoñrai borai buzái ene NVC card dóra der. Habar Bilar cima sói gañthi talaci geirottí yó tin hóikka card baade baki únore NVC card tákile toi aza goittó dedde, no tákile abodon aza goittó no der. Februarir akéri haftattí Lafukong kemot elaka sóor Makafa adikari ókkole inti aza gorede ítarare bolazuri NVC card der, ziyánolla aza bicí muckil óiye dé endilla guzara gorá dó bicí muckil ói giyé goi. NVC card sára Lafukongor inti Maungdor bazarot sa saman besito ók, taxi sola ók, NVC card sára zai no farer. Ehón duniyar bicí dec ókkolot óiye dé COVID-19 virus farai 24 dinor mazé biyaramor alamot dahá za dé. Virus faraibar woktot virus faraiyé dé honó alamot dahá no za dé, etolla honikkaye virus faraiyé dé yián hoi no fare. Gazor uri hañcí baade daktorhánat zai dahái baade hoi fare dé nizor pressure cótkara 50 lóti fura fibrosis bóri giyé goi dé, etolla bicí ficcá ói zagói, bicí deri ói giyé goi. Etolla beinna gúmottú uri mottor 10 sekend fán niyác dóri rakó, no hañcí, tina bari noói, niyác bari noói, hóra noói, asanir sáte gorí faillé pressure mazé dag no de yián hoi faribó, ar pressure gom asé dé tolla biyaram no fara de yián buzí faribó. Endilla fottidin beinna gúmottú uri mottor górot táka foribó. COVID-19 ottú basibólla 20 sekend fán hát duniyan gorom faní sabun loi yáto hát duwe de jel loi ók duwa foribó. Hañcíle ók, hañccaile ók, tissue estemal gorá foribó, tissue no tákile bazur hát estemal gorí faribó. Hát no dui, suk, nak, gal no dóra, no súa foribó, biyaram asé de endilla maincór hañsé no za foribó, duñre táka foribó. Virus faraiyé de andacá tákile gazor, hóran, hañcá, niyác bari, kiyalot bic asé de endilla alamot asé né nái sai baade andacá lagile decót di raikké de hangami fon nomborot dial gorí hóbor diya foribó. Ekzonolla 14 zonor ere biyaram no faraibálla nizottí zimma ada gorá foribó.